Качественный отдых за границей с турфирмой «Нева». Наш адрес – город Якутск, улица Ярославского, дом 19, телефон 707 084. Турфирма «Нева». Всегда удачный выбор. 2013 саатыр Хунтарманна бүтүн Саха сирэ Көрү саҥа проект саҥаны батыс НВК Саха реалити шоу табыс это кыс это уол бары биир сол айылҕа күүсэргэ эн бэлэм бол Проекка 14 кыттааччы баар. Рудольф Спиридонов сүрбэбиэс саастаах. Айылҕа харыстабылын үлэһитэ Дьокуускай куорат. Андрей Захаров сүрбалта саастаах. Охрана үлэһитэ Сунтаар. Сергей Григорьев сүрбэбиэс саастаах. Бүлүү улууһа. Калистрат Григорьев сүрбалта саастаах. Суоппар Дьокуускай куорат. Тимуджин Герасимов сүрбэ саастаах. Охрана үлэһитэ Уус Алдан. Александр Иванов, 19 саастаах, студент, Мирнэй. Михаил Петров, 25 саастаах, студент, Дьокуускай. Анастасия Соломонова, 21 саастаах, студентка, Хаҥалас улууһа. Нария Филиппова, 21 саастаах, студентка, Сунтаар улууһа. Ульяна Собакина, 21 саастаах, студентка, Таатта улууһа. Ирина Кузьмина, сүрбэ саастаах студентка, Таатта улууһа. Анастасия Иванова, сүрбэкки саастаах студентка, Миннэй куорат. Күннэй Яковлева, сүрбэ саастаах студентка, Сунтаар улууһа. Тамара Иннокентьева, сүрбэ биир саастаах студентка, Сунтаар улууһа. Сэттэ күн проект кыттааччылара дьикти кистэлэҥнээх Кэппэндээйи сиригэр айаннаатылар. Кинилэри бүгүн интэриэһинэй, элбэх саҥаны арыйыылардаах күн күүтэр. Номоххо кэпсэнэринэн, Кэмпэндээйи сиринэн таҥара ааһан иһэн, илиилэрэ тоҥон, тутан испит баайын барытын бу сиргэ Кэппэндээйи сиригэр ыһыктан кэбиспит дииллэр. Бэҕэһээ кыттааччыларбыт Күндэйэҕэ тыа дьонун сиэринэн от оттоон, ынах ыан, бэйэлэрин билэр уонна билбэт дьоҕурдарын арыйбыттара. Онтон бүгүҥҥү биэриигэ үс бастыҥ ханыы суперфиналга тахсыахтара. Онон күндү көрөөччүлэр бэйэҕит сөбүлээбит ханыыгытыгар ыалдьыҥ, кинилэргэ ситиһиини баҕарыҥ. Биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Бу кыра бөһүөлэккэ икки улахан промышленнай тэрилтэ кииннээн үлэлиир. Таас чоҕу целиты туһаҕа таһаарар Сунтаар целит уонна 373 сыл устата тууһу хостуур Кэппэндээйитээҕи туус собуота. Кыттааччылар күн аҥара Кэппэндээйи кэрэ бэлиэ сирдэринэн экскурсияҕа сырыттылар. Таас туус хайа диэн баар. Бу таас туус хайа буоллаҕына бүтүннүү ыала хайа бүтүннүү таас туус. Бу хаппааһы үөрэтиллибитэ. Бу үөрэтээрилэр буоллаҕына 25 метр дириҥнээх киһи туран хаама сылдьар пещератын хаспыттара. Уонна устуонньа диэн аттылар. Хаһан үөрэппиттэрэ. Онно буоллаҕына уонна үөннээх хайа диэн баар. Манна ити Староватов кэлэн урут элбэхтик үөрэппитэ бу уосайынан кэппэндээһи иһин уотун ол иннигэр Маах диэн учуонай кэлэн эмиэ үлэлээбитэ ити эмиэ кинигэтинигэр иһин элбэхтаахтар бу кэппэндээһи туһунан. Уосайынан кэрэ айылҕалаах кэппэндээһи бүгүн дьыктаан дьылҕа буолуо. Бу дойду биир саамай дьиктитинэн Мохсоҕоллоох күөлэ буолар. Манна эмтээх былыык бар. Былыр-былыргыттан бу былыыгынан дьон уҥуох-сүһүөх, араас дьарҕа ыарыыларын эмтэнэллэр. Бу сиргэ биһиги биир көрдөөх түһүмэхпитин ыытарга сананныбыт. Күндү кыттааччылар, эһиэхэ Мохсоҕоллоох күөлүн эмтээх былыыгын туһаныыга уонна бистиигэ күрэх биллэрэбит. Бүгүн күрэхпитин сыаналыаҕа Кэмпэндээйи нэһилиэгин төрүт олохтооҕо, айылҕа харыстабылын үлэһитэ Герасимов Николай Иннокентьевич. Эһиэхэ билигин биһиги биир мүнүүтэ иһигэр эһиги бэйэ-бэйэҕитин бистэҕит. Биир, икки, үс. Motivation, accusations, don't know how to take them. Inspiration's getting hard to fake it. Concentration, never run a break it. Situation, never what you want it to be. What's the point of never making mistakes? Self-indulgence, such a hard habit to break. It's all just a waste of time in the end. Don't care, so why should I even pretend? Motivation, such an aggravation. Accusations, inspiration's getting hard to fake it. Concentration, never run a break it. Situation, never what you wanted. Nothing's new. It's just keeps on dragging me down. Сэрэ бу бу күрэххэ биир мүнүүтэ бэриллибит бадараанынан бистиһиигэ туох да мөккүөрэ суох бары көрөҕүт бу бу дьаллар кимдээх диэн эбит ол кэлик бэтте Иккис иккис быһыдьаллар кимнээх киһи көрөн билбэт кимнээх А кимнээх Тимофей. Э бонтон үһүс балдар. Күрэх кэнниттэн оҕолор дуоһуйуохтарыгар дылы эмтээх күөлгэ сөтүөлээтилэр, сөрү диэн сөхтүлэр, бэри диэн бэркиһээтилэр. Саамай быһаарыылаах уонна тыҥааһыннаах күрэхпит үүннэ. Бу күрэх кэнтэн ким суперфиналга киирэрэ быһаарыллыаҕа. Өйдөөн көрбүккэ курдук, Кэппэндээйи сирэ уота барыта сыыр. Ол иһин биһиги эһигитини бу сыыры дабайаргытыгар ыҥырдыбыт. Күрэхпит балаһыанньатын билиһиннэрэбин. Бириэмэҕэ бу сыыры ким түргэнник дабайар? Ол киһи кыайыылаах аатын ылыаҕа. Кыттааччылар бэлэмнэнэбит. Бардыбыт! Чэ күндү кыттааччыларбыт, саамай тиһэх уонна быһаарыылаах күрэхпит түмүктэннэ. Чара бастаан бадараан түмүгүн биллэрэбин, бадараан бастаан бүтэһик миэстэттэн хаалыаххабыт да. Биир баалы ыллылар бу бадараан бистээһинигэр Настя уонна Саша. Уля уонна Сергей икки. Рудольф уонна Ира. Үс балл. Күннэй уонна Миша. Түөрт балл. Нария уонна Андрей. Биэс балл. Тамара уонна Тимофей. Алта баал. Уонна сэттэ баалы ыллылар Настя уонна Калистрат. Кинилэри киһи билбэт буолуор дылы бадараанынан бистибит этилэр. Дьиҥнээх ото дьикээр дьоннор курдук буолбуттар этэ. Сыыры дабайыы күрэҕэр күрэҕин түмүгүн билиһиннэрэбит. Уля уонна Сергей Күрбэ ыалай 80 сөкүүндэннэн биир очкону ыллылар. Тамара уонна Тимофей Күрбэ ыалай 72 сөкүүндэннэн кэлэн кинилэр икки баал ыллылар. Настя уонна Калистрат Күрбэ ыалай 39 сөкүүндэннэн кэлэннэр үһүс буоллулар. Рудольф уонна Ира 19 ыалай 33 сөкүүндэннэн кэлэннэр түөрт баалы ыллылар. Настя уонна Саша 19 сыалай 19 сөкүүндэннэн кэлэннэр кинилэр 5 баалы ыллылар. Нария уонна Андрей 18 сыалай 95 сөкүүндэнэн кэлэннэр 6 баал ыллылар. Уонна барылартан саамай түргэнник уонна барыларынтан туох ырааҕынан бырахтылар. 18 сыалай 36 бір күндэннэн кэллилэр. Күннэй уонна Миша. Маладьыастар эҕэрдэлиибит. Бүгүн алтыс күммүт күн түмүгүн таһаарар чааспытыгар бары муһуннубут. То бүгүн кыттааччыларбытын кытта биһиги Кэппэндээйи нэһилиэгэр кэлэн олоробут. Кэппэндээйи сирин, уотун, айылҕатын көрдүбүт, иһиттибит уонна сыаналаатыбыт. Уонна эһиэхэ анаан араас интэриэһинэй күрэхтэри тэрийдибит. Онтон бастатан туран ыйытыахпын баҕарабын, Кэппэндээйи сирин уотун эһиги туох дии санаатыгыт? Хайдах санаалаах-оноолоох? Онтон проекпыт түмүктэнэр да чааһа чугаһаан эрэр, баран эрэҕитий? Дьахтаҥаһанаах кишилер аслар яха. Дах Маннык ыарахан күн бу проекка пока ааһар илик. Миэхэ тэн туох баабытынан кииристибит. Блин, аны түмүгэр эрэ кэтэһэр буоллахпыт да. Хайдах буоларын. Всегда үчүгэй айылҕалаах сир эбит диэн биһирии көрдүм. Ата Саша бу айылҕаҕа киһи тулуурун төһө эччийэр эбит, бэрэбиэркэлиир эбит? Аты киһи тулууру тулуурун туох бэрэбиэркэлиир эбиккин. Холуоп төһө тулуурдааххын игин. Ону буоллаҕына мин бэйэм тулуура суох эбиппин диэн туохха кэллим түмүккэ. Тоҕо инник дии санаатыҥ? Оттон били оҥоойуктарга игин туран киһи буолла туохтуур эбит тостор игин ол оҥоойуктарга бэрин эҥээһэр игин эбит холобур били тураһатаан игин баран ону буоллаҕына дьиэбэр тиийбиччэ оттон туохпун ол тулуурбун эчийэм диэн санаалаах сылдьабын. Настя, вот, а как ты оценила вот проект? Ну, ожидала, да, что так будет или? Конечно же нет. Я, я, я вообще не знала, куда я еду, зачем я еду. Ну, как бы я думала, то, что, я знала, то, что будут как бы участники с, как, с каждого района, но я никак не думала, что будут такие испытания, я никак не была к ним готова, даже морально. Онтон бу Андрей бу проект тухары биирдэ эмит аччыктаатыҥ да? Чиэһин эттэххинэ аччыктаабытым аха. Ото почти күн аайы аччыктыгын, хитери топпоппун. Ото биһиги эһиэхэ элбэх паайа аһылык биэрбэппит дибит да. Атаха то барыта отон наһалык аҕыйах отон хоболор бутигин баарырдахтарына конечно еще это. Ор дори это шукуй дүретибит. Тата билиҥ график путен хасырда хасырда уу иһэбит. Эбиэк уопсай уопсай туоми буһарынабыт. Оны хиибит онно киэһэ аҕыс ыйын ааһыыта. Короче, икки таһыыбыт. Иккиттэн биир достойно аһыыбыт, тотуохпутугар диэри онно биир да үрдүн аннынан диэбит курдук. Ато Рудольф аһылыга хуох эдьиэҥ этэ Атаһылык биэрбэ полахтарын иһин тугар да куйдан булагымма. Атаак. Чаһылык хуаға бит хытабын тулуйабын диэн ыппаккым. Хим бит тугар иһиэххэ наада ба. Особенно утуйаары хыттан он асырда туран баран дуу эбэтэр киэһэ дуу түргэ дэбэ тугар иһиэххэ наада ба. Куруук аччык хайдахта хыдьыбаккын. Ото Сергей, эн бэйэҥ эмиэ хайдара сытыы-хотуу атын баайы эн көрүүлэрдээххин. Бу проегы бэйэҥ атыннык хайдах көрөҕүнүй? Мин бу проегыттан турфирма курдук көрөбүн. Ынырык элбээрийдим бэйэбэр холобура. Хаһан да көрбөтөхпүн көрдүм, чувствуйдаабатахпын чувствуйдаатым диэххэ сөп. Ол гынан ба оччо аччыктаатым диэбэппин манна. Ас баар, куруук да атырдьабын, аһыыбын. Хэттэ күн эһиэхэ иитилинним диэххэ. Ото баһыыба наһаа үчүгэйдик эттиҥ ити турфирма көрдүм көрдүм диэн. Биһигис биир сыалбыт-сорукпут эмиэ маннык диэн Сунтаар сирин ытык сирдэрин бу республика олохтоохторугар эһиги нөҥүө тириэрдии диэн. Оттон Сунтаар дойдута маннык элбэх турфирмала, турбазалааҕын хаҥа биллим холобура. Атака ити бадарааннааҕын билэртим, кынан киһини дагдатар уулааҕын хаҥа биллим холобура, чэйин эттэххэ. Я в шоке, а нет. Бу күн түмүгүнэн Рудольф уонна Ира Хүрбаҕыс, Уля Сергей Хүрбэт оҕус, Настя Саша 30, Тамара Тимурджин 34, Калистрат уонна Настя 39, Күннэ Миша Тюрдон 2, Нарыйа Андрей Тюрдон 9 баалы ыллылар. Онон суперфиналга Калистрат уонна Настя, Күннэй Миша, Нарыйа Андрей тахсан Нева турфирма Таилаҥҥа путевкатын иһин киирсэхтэрэ. Суперфиналга киирбит пааралар бары тэҥнэстигит. Эһиги путевка иһин хайыт. Ким бастакы тиийбит, ол путевканы ылар. Ким даҕаны баалайын уже көрбөттөр. Супер экстрим буолар. Ким күүстээх, ол кыайар. Бүгүҥҥү күн түмүгэ түмүктэнэр. Эһиэхэ туох баар кыттааччыларга барыгытыгар ситиһиини баҕарабыт. Сарсын, сарсын күүстээх күн күүтэр онно бэлэмнэниҥ. Болҕомтоҕут иһин махтал. Бүгүҥҥү күнүнэн сорохторго күрэхтэһии түмүктэннэ. Сарсын төһө да ыарахан күн күүттэр, эдэр дьон буолалларын быһыытынан көрү-нары көҕүлүттэн туттулар. Түһүүлэммит сирбитигэр Ымыйахтаах пааркатыгар сыана баарын көрөн бэйэлэрин баҕа санааларын айар дьоҕурдарын көрдөрөр кыракый концерт туруордулар. Сэттэ күн проекка республика араас муннугуттан дэгиттэр дьоҕурдаах көхтөөх ыччат кэлбититтэн бэйэбит соһуйдубут уонна астынныбыт. Проект кыттааччылара, организатордара уонна күөх экранынан көрөөччүлэр. Бүгүн бу ыртыган аҕыйах бирээмэ бөччүм иһигэр биһиги бу реалити-шоу гаһыддаммыт ол онтон быһатардан аҕыйах устука миниатюралары оҥордубут. Ону көрүөххэ. Ол курдук бүгүн бастакы миниатюрабыт оператор Радомир диэн. Күнүүлээтиҥ да туох дьаһанаатыҥ манна бүгүн а бүгүн күн а туох дьаһанаатыҥ күнүүлээтиҥ хайдах эрэ буолабатта Дьэ, ити курдук оператор Радомир арын ардыгар соһутааччы диэ. Дьэ, ол курдук онтон билигин миниатюра күн түмүгэ. Күн түмүгэ. Дьэ. Ол курдук бүгүҥҥү биһиги реалити шоубут ровно бэһис күнэ буолла, онно бу күн түбүгэр кэлэн турдубут. Онно дьэ билигин ис сыһыаҥҥа киириэххэ. Ол курдук Мария бу биһиги туораттан көрөбүт, истэбит. Онно эн хадар Ромаҕа ураты сыһыаннаах курдуккун дьэ. Онтон симпатия бар. Кистээбэппин. Баар аһаттан аты үчүгэй миэхэ төһө билибин бу. Ата салгыахпын баҕарабын, баҕаһана элбэх диэби курдук. Ата туох чииринэн, ата иһин бир добивайся буола хаттыам диэн тылбын биэрэбин диэби курдук. Дьэрэ ити итинник этии кэнниттэн Рома эн туох диэн санааларга кэллин? Не положено. Дьэ, дьэ, ити сүрдээх, сүрдээх ыарахан эппиэт буолла диэтэ. Ол курдук итинник кэпсэтии барбытын кэнтэн бу Рома Хан ханыыта Мира туох дии ханыыгыный? Ото хайыхпыт отон хайхатаатахпыт ото хайааппын гын хайааммата хатаан ото хайхатааммаран хайхатаатым эми ото хайаамматын гына хайыхпыт ото хайаамматын гына хайаатахпыт. Ото хайхатааппын гын хайамматахпын ону хайхатаамма хайаңастаҕын. Ити курдук биэҕэ күн түмүктэрэ бара түмүктэрэ маннык буолааччылар ардыларыгар дьэрэ ол курдук билигин бу жизнь без камеры. Да, олоттар кыргыттар. Э, камера там ваши кымыстыман, ха? Хин бир да. Ваши бартыр, хаңара, нигера, ниэхтээххэ, таажым, хайдахтаахыр. Живой, он гендер. Ити курдук буолааччы арадардыгар биһиэхэ камера кэлэннэр усталлар булан операторбут. Онтон дьэ бу бүгүн биһиэхэ супер бүгүн бүтэһик күммүт бүттэ дьэ аны бүгүн үс финалистар таҕыстылар уже дьэ олорго ситиһиини баҕаран турабыт. Бүгүн айылҕаҕа бүтэһик түүннэрэ, онон таптаһар сүрэхтэргэ интэриэстээх ханыыларга ойуурга романтическай киэһэни бэлэхтээтибит. Күрэхтэһии бүтэ Киһи инники ойо. Дьиэни дальше баллар ол таккых киһиҥни. Дэ ылсыбытым буоллахха. Туга диip буолла. Кэлэйэҕинди. Кэлэйэҕинди. Отон хомойоҕунду. Такарты оттон тумаарана ханабын. Тамак көмөжүс кото ханалахта билген. Парата хэптүбүспэккэ. Мэне баа киирбе хаала. Отон Койтан да булла саҥардыбыттан. Кисаатаан маммытна. Хаалбыт. Холорулар тэҥэ тетиска. Үстөҥүннэрэлэр эбит олар. Тумарана олар. Ана юрка югнеман. Хаандаан колдихнаата. Минаны. Колор и мара уллара чүчү аллата. Улустаан хотя бы. Давай, ну, Hold my hand, I understand the magic that Бу киэһэ Мишалаах Настя бэйэ-бэйэлэрин сүрэхтэринэн сөбүлэһэллэрэ, харахтарынан хайҕаһаллара билиннэ. Кинилэр бу күнтэн билиҥҥэ диэри бииргэлэр, онон таптаһар сүрэхтэр булсубуттара бырайыак биир силигин ситэрдэ. Ты мешаешь. Давай. Давай тупо молчать. For it's true, you are my destiny. Ой, интриги обниматься. Романтика. Еден вообще. My one and only. Сарсын быһаарыылаах күнүүнэр үс бастыҥ ханы Устьеҕа Тещин язык спортивнай туристическай комплекс бэлэмнээбит суперфиналыгар путевка иһин киирсиэхтэрэ. Качественный отдых за границей с турфирмой «Нева». Наш адрес – город Якутск, улица Ярославского, дом 19, телефон 707 084. Турфирма «Нева». Всегда удачный выбор. 2013 саатыр жахыя Һунтаар манна бүтүн Саха сирэ. Көрү саҥа проект саҥаны батыс НВК Саха реалити шоу табыс Сэтэ кыыс сэтэ уол бары биир суол Айылҕа күүсэргэ эн бэлэм бол Бэлэм бол охторго бэлэм бол барытыгар Эн уонна күрэх икки ардыгытыгар Айылҕа оҕото болаҥын алтыс бэйэҥ сана күүнэн Эн дьоҥҥо бэрис доҕордоһуу түмсүү биир ньыгыл табыс Калик бар онно истэҕин табарыс Эн мичэриҥ мехэ болар хоттуу Түүннэри көстөр тула мустуу Сэттэ араас улустан онно бары биир сыллаах бары хоторго.